Sopite ho, kakipah uve, tu phat hi keiho a dinga phat bih taona ani channa ahin. Nidang le school ache kon u, ti chu phat bih taona amasapen a la kansa jiuvin. Tuni vang hile phat bih taona ani channa pung khat lap ma kabol pau ahin. Chua hin jani, school ache kon u ham video khat kasemna a chun, nachate hoilai a nakaisah ham ti ho jong comment a chun kasemdoh in. Amaho hi Genesis Learner School na Tuibong a khu kai u ahin. Class ijat jat ham ti jong hin dong inge kating. Ningchingthem class ijat nahi ham? 5. Ningchingthem class 5. Makho nang la? 2. Class 2. Vahnu nang la? Kei 1. Acha, good. Vahnu apu lhenge 1. Khai, Minhao nang ijat ham boi? Class 8. Class 8. Ai ha. Chuchu amaho lekha sim nau mun Genesis ahin, chule class jong ahin kisei cheh tauvin. Chuchu hihen lang. Tuni hin la khat hin sauving kating. Chu teng chule, taona kahin man khom u le, kahin chai diu ahin, mangpha kahin peh kah laisea, achai geiya ve dingin, Pakai minin kahin tem uve. Taona ache tauvin, atheina hung suh ding. Taona ache tauvin, atheina hung suh ding. Taona ache teng le, atheina jong tang ding. Taona ache teng le, atheina jong tang ding. Taona hi kei dinga, taona dau an tui ding. Taona hi kei dinga, taona dau an tui ding. Taona hi kei dinga, atheina jong tang ding. Taona hi kei dinga, atheina jong tang ding. Taona hin thil jouse akikhel sah thei jin. Taona hin thil jouse akikhel sah thei jin. Taona hin thil atheina jong tang ding. Taona hin thil atheina jong tang ding. Kipa umin, tuni hi amaho Monday exam ahi jeh uva chuti kilhau, lekha simna dinga chuti alhau ahin. Hia chu phat bih taona ni channa hi kahin man khom thei u ahin. Nidang le amaho tu phat le hin school a um ji nalai u. Chujeh a chu phat bih taona anina hi amahon ahin lap ji lou u ahin. Tuni hin kakipah un, phat bih taona kamang khom thei uvin, la jong kahin sa tauvin, tua hi vahchoi dia lom kahin sa bou le, taona kahin man khom diu. Hiche chu keiho achaina hi dingin, lhung ken in vetpi uvin lang tun, vahchoi dia lom ana sam u hite. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, chayah dia lom, kahou nai u ka Pathen u nang bou nahi. Nang Pathen a kanei khah jeh un kakipah un, namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Kakisutlhai Pakai, kakisutheng tai. Amen. Taona keiman hin nei inge. Vahchoi dia lom, chule thangvah dia lom, kahou lai u ka Pathen u kakipah uve Hepa, nalungsetna noiya, nangin phat bih taona amasa kataona ho banjoma ani channa damsel a neipui lut tah jal un kipa thu seiyin namin kathangvah u nahi. Navahchoi la kasah u neilunglhai peh tei uvin lang, nangin kataonau neisanpeh uvin tin nahenga kataovin ahi. Chapangte ho jong Monday exam apat diu ahin, chea Pakai damsel sel a exam abol theina diuvin, damna hiselna napeh hi nangin Pakai nasuhhat kit nalai dingin nahenga kataopeh u ahi. Hiti chun phatbeh taona athum channa hin nilhah maicham hin kipah thanom tah a kamu theina diu, kahin jon theina diuvin ma neipuiyin tin nakhut thenga hung kilhangin, thangvah pumin ka Pakai Jesu minin nahenga kahung taovin ahi. Vana um ka Pau, namin theng kijabol jing hen. Nalenggam hung lhung hen. Vana bangin leiset a nalungdei kimsoh hen. Tunia kaneh khop diu an neh neipeuvin. Keibolseteu kangaidam bangun kasuhkhelnau ngaidamin. Chonset lona thei patepna neilhut dauvin. Agiloupa a konin neihuhdoh jouvin. Amen, amen, amen. Handset. Pipi handset hung bol na nau. Ho. Hoi ma kho. Hai, hente menten. Hente menten ni, khat ta gilkel ta chu. Pipi ka bol ta pai, pipi ka bol ta, pipi ka bol ta. Sio to. Pipi diam. Ale, keiho hi neh thei ducha, cha ducha ka um tauvin. Che kichai le kan don di kan neh diu ahitan chu chun vetsah tapouvinge. Damsel a kimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha.